حبيبنا شفيعنا الرسول صلى الله عليه وآله وسلم ثم لأرواح أهل بيته الكرام والصحابة والقرابة والتابعين وتابع التابعين إلى يوم الدين، خصوصا إلى أرواح سيدنا الحسن البصري وسيدنا جنيد البغدادي وسيد الشيخ عبد القادر الديواني وسيد الشيخ محمد بن عبد الكريم السمان المدني، وإلى روح مولانا الشيخ محمد أرشد بن عبد الله البنجري، ثم إلى روح الشيخ محمد كشف الأنوار من هدي إسماعيل البنجري، ثم إلى أرواح جميع مشايخنا ومعلمنا ووالدنا وأمهاتنا وقرابتنا وجيراننا وذوي الحقوق علينا أجمعين، وإلى أرواح جميع إخواننا المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات، أن الله تعالى الكريم المنان الرحيم الرحمن يتغشاهم بالرحمة والمغفرة ويعيد علينا وعلى ذريتنا أجمعين من بركاتهم وأنوارهم وأسرارهم وعلمهم ونفحاتهم وخصوصيتهم وكراماتهم في الدين والدنيا والآخرة، وعلى كل ما نوى بشر الصالح، وإلى حضرة النبي الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد الأمين وعلى آله وصحبه إلى يوم الدين. أما بعد، سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم العزيز العليم. عدد كل حرف كتب يكتب أبد الآبدين والدهر الداهرين، رضي الله عنه وعنكم وعن جميع المسلمين. Pertama-tama mari kita bersama-sama membaca Alhamdulillah atas segala anugerah Allah Subhanahu wa Ta'ala kepada kita yang sangat banyak tidak bisa kita menghitungnya. Insya Allah pada hari ini kita menyambung masalah kewajiban terhadap tetangga atau jiran. Firman Allah Subhanahu wa Ta'ala, wa'budullaha wa la tusyriku bihi syai'an wa bil walidayni ihsana wa bidzil qurba wal yatama wal masakin wal jari dzil qurba wal jari dzunub. Artinya, sembah oleh kamu akan Allah dan jangan menyekutukan akan Allah dengan sesuatu, dan berbuat baik oleh kamu kepada dua ibu bapamu, dan berbuat baik dengan kula yang dekat, dan anak yatim dan orang-orang yang miskin, dan berbuat baik dengan tetangga yang hampir dan tetangga yang jauh. Ini adalah kewajiban karena firman Allah tadi dimulai dengan wa'budu, kemudian wabil walidaini ihsana, artinya wa ahsinu. Jadi wal jari dzil qurba wal jari dzunub ini hukumnya adalah wajib berbuat baik kepada jiran, sama ada jiran itu parah atau jiran itu jauh. Di dalam hadis Rasulullah SAW, Nabi bersabda, "Mazala Jibrilu yusini bil jari hatta zanantu annahu sayuwarrithu." Senantiasa Jibril mewasiati ia akan aku dengan berbuat baik kepada jiran, sehingga aku menyangka boleh jadi jiran akan mewaris harta jirannya. Nah, Rasulullah SAW pun rancak diwasiati Jibril masalah lawan tetangga, padahal Rasulullah itu kurang apa. Padahal jiran kada mawaris lawan jirannya, tapi
Tapi Nabi menyangka boleh jadi cagarnya ada hukum jiran mawaris jiran, karena Jibril rancak benar madahi aku jiranlah minta. Oleh sebab itu orang-orang sufi kebanyakannya kalau di dalam hitungan, apabila sendirian itu hitungan, apabila bisi guru itu perintah guru. Nang terbanyak baik nang bisi guru maupun hitungan sendiri, artinya dengan fitwa hatinya menurut hadis Nabi, istafti qalba wa in aftauka wa in aftauka wa in aftauka. Kebanyakannya orang-orang yang soleh itu menjauhkan diri daripada jiran karena takut dosa dengan jiran. Lalu ada nang ke hutan, ada nang ke atas gunung, di dalam gunung, supaya jangan ada kewajiban dengan tetangga. Lebih baik jauh daripada tetangga, baulah rumah di hutan seromongan. Apabila ada nang mengawali pulang rumah, di situ berjauh pulang, karena memang berat melaksanakan kewajiban dengan jiran. Kalau jiran itu sugih, sangat berat kita itu kada bersifat kiri dengki. Kalau jiran sugih, nang susah ini sangat berat menjaga hati supaya jangan iri dengki. Berat banget lidah menjaga jangan kasambati bahwa jiranku itu apik. Si sugih sangat berat pulang melaksanakan membagi duitnya sebagaimana mestinya terhadap jirannya. Maksudnya berat membagi duit ini ikhlas. Namun membaginya nyaman aja, masih berbagi sudah. Cuma kullu sifatin mawjudatinnya ini yang berat. Itu maksud daripada berat di sini. Orang alim berat juga berkumpul-kumpul di kampung karena tugas, yaitu menyampaikan yang benar. Sedangkan orang kampungnya apabila satu aja yang kadang mengerti, maka itu menjadi musuh. Musuh nang satu lebih berat daripada 100 kawal sejati. Orang jahil sangat berat pulang bajiran orang alim, yaitu melaksanakan adab terhadap orang alim. Kula warga bajiran lawan kula warganya berat sekali melaksanakan silaturahim sebagaimana diperintah oleh Allah. Jadi di akhir zaman kita banyak sudah baca-baca di kitab-kitab orang soleh, itu banyak mereka itu menjauhkan diri daripada kewajiban berjiran, sehingga sampai mereka itu menjauh diri daripada kewajiban sholat Jumat. Jauh daripada mendengar suara adzan. Karena jiran di sini bukan jiran rumah, tatayan duduk itu pun jiran, baik duduk di majelis maupun duduk di kantor dan sebagainya, jiran juga. Jadi jangan dianggap jiran di sini tatayan rumah, bukan, tatayan duduk pun jiran juga. Satu mat saja kalau mbak tontong majelis berjauhan, nampak tatayan tadi jiran darah. Apa nang kita lihat lawan tatayan duduk kada boleh kita pander ke orang lain. Berat masalahnya ini berat. Tapi kalau memang gurunya menyuruh menghadap masyarakat, mau tidak mau pasti melaksanakan tugas menghadapi masyarakat.
walaupun sudah diketahui beratnya luar biasa. Tak banyak suara-suara nang kada nyaman di telinga daripada suara nang nyaman. Tapi karena memang tugas, wasbir ala ma asabak, sabarlah atas apa nang menimpa. Jiran nang parah, jiran nang jauh, sama disuruh berbuat baik. Lalu guruku memadahkan, berbuat baik ini ada dua derajat. Nang paling di bawah jangan mengganggu, itu paling di bawah. Ujar orang nang wayahin itu minimal, supaya sempurna sesudah kada mengganggu menulung. Jadi kalau ada orang kada mengganggu lawan jiran, menulung kada juga, itu sudah bagus lawan jiran. Kalau paling banyak jar inya jar kada nulung mulai munda, tapi inya kada mengganggu, itu sudah membuat baik sudah. Nang dilarang ini walau menulung tapi sambil bemamai, apalagi menulung kada bemamai nang bisa. Napa kena orang yang melanggar kewajiban ini nang kada melaksanakan wajib lawan jiran, napa balasannya akan datang insya Allah. Kemudian Rasulullah di dalam hadisnya menjelaskan cara-cara berbuat baik atau menolong lawan jiran. Ya Aba Dzar, idza tadaqta mirqatan fa'afir ma'aha wa ta'ahad jiranaka. Hai Abu Dzarrin, sahabat Nabi, apabila ikam memasak gangan, maka banyaki banyunya, ya kaba ulah sop napa ya kira-kira, sop kikil atau sop buntut, banyaki banyunya, ujar Nabi. Ganang jiran-jiran angkang, artinya dibari ke jiran banyunya. Jadi kita apabila ada bakalabihan adalah duit, lalu maulah masakan kada kawa sedikit kita. Kalau panginggan nang mayu sarumahan aja kada. Sakurangnya mayu 5 buah rumah. Sebelah kanan sebuah rumah dibari, sebelah kiri sebuah rumah, di belakang sebuah rumah, di hadapan sebuah rumah. Jadi ya kalau umpamanya sepiring 5 piring kan, baulah tak cukup 5 piring, sepiring ke kanan, sepiring ke kiri, ke hadapan sepiring, ke belakang sepiring mentok. Namun kita sadar cara ini, banyak dosa kita. Nang kebanyakannya asal kita sudah serumahan baulah sop buntut sudah. Nang dihiga rumah maka mencium, mendengar ulang nang sate. Kada kau sedikit nak baulah-ulah. Ikhlas pulang. Nah kemudian orang yang melanggar perintah tadi, nang kada berbuat baik dengan jiran tadi, di dalam hadis Nabi, wallahi la yu'min, wallahi la yu'min, wallahi la yu'min. Qila ya Rasul, man ya Rasulullah? Qala alladzi la ya'manu jaruhu bawa'iqah. Demi Allah tidak beriman
Demi Allah tidak beriman, demi Allah tidak beriman. 3 kali Nabi bersumpah. Lalu Nabi berdiam. Sahabat bertakun, siapa orang itu ya Rasulullah? Dijawab Nabi, orang-orang yang jirannya tidak merasa aman dari gangguannya. Jadi berhubung kita di sini langgar jiran berkelilingan, di sini acaranya pengajian dan ada mauludan dan ada lagi burdahan. Harap minta ampun maaf aja kalau ada nang garing-garing di higa-higa sini mendengar suara mek. Biasa kalau orang garing hendak nang sunyi, berhubung meknya ini mesti babunyi, mun kada babunyi ngarannya mati. Lalu nang garing-garing di higa-higa rumah sini harap maklum aja, harap maklum aja. Jadi kalau waktu maulud atau waktu burdah, kalau ada nang garing di paparak sini, meknya sacukup hingga nang menyahut mendengarnya, supaya nang garing jangan bertambah garing. Apalagi nang garing itu orangnya susah pulang. Rasulullah sampai bersumpah 3 kali. Demi Allah tidak beriman, demi Allah tidak beriman, demi Allah tidak beriman. Siapa orang itu ya Rasulullah? Ujar sahabat. Dijawab Nabi, siapa-siapa yang jirannya kada merasa aman dari gangguannya. Gangguan itu banyak, bawa ikohu segala macam gangguan. Macam apa gangguannya, kena perincian insya Allah akan datang. Riwayat Imam Muslim lagi, la yadkhulul jannata man la ya'manu jaruhu bawa'iqahu. Al-bawa'iqu al-bawa'ilu wasyurur. Artinya tidak masuk akan surga oleh orang yang tidak merasa aman jirannya akan bawaiknya. Maknanya bawaik yaitu gangguannya dan kejahatan-kejahatannya. Lalu apa maksud kada masuk surga di sini? Dan nang saumpamanya, ujar Imam Nawawi, wa fi ma'na la yadkhulul jannata jawabani yajriyani fi kulli ma asbaha hadza. Maksud daripada tidak masuk surga di sini dan seumpama nang di sini ada 2 jawaban yang dibenarkan. Ahaduhuma, nomor 1, annahu mahmulun ala man yastahillul idza ma ilmihi bitahrimi. Fahadha kafirun la yadkhuluha aslan. Nomor 1-nya bahwa hadis ini dihamilkan atas orang yang menghalalkan akan mengganggu jiran, padahal ia sudah tahu bahwa mengganggu jiran itu hukumnya haram. Siapa-siapa yang sudah tahu mengganggu jiran itu hukumnya haram, lalu dipadahkannya halal, maka orang itu dasar kada masuk surga sama sekali. Karena
menghalalkan nang haram hukumnya kafir. Timbul pertanyaan, macam apa apabila orang tahu hukumnya mengganggu jiran itu adalah haram dan inya kadang menghalalkan tapi inya mengganggu lawan jiran? Nah ini nang kedua, makna nang kadang masuk surga nang kedua. Wasani maknahu jazauhu la yadkhuluha waqta dukhulil fa'idin idza futihat abwabuha bal yu'akhkharu thumma qad tujaza wa qad yu'fa anhu fa yadkhuluha awwalan. Nang kedua kada masuk surga badahulu, dibukakan pintu surga hendak masuk nyawa kena dulu itu. Jadi kada masuk surga badahulu minta. Kenapa jadi badahulu? Berurusan lawan jiran. Sesudah berurusan lawan jiran, apabila dimaafkan hanya masuk surga, artinya lambat masuk surga. Tapi apabila orang lawan jirannya tadi kada mengganggu bahkan membantu, masuk surganya mendusur. Berdahulu masuk surga. Rasulullah SAW bersabda menyatakan perincian terhadap jiran masalah mengganggu. Sabda beliau, la yamna'u jarun jarahu ayyaghruza khashabatan fi darihi. Jangan mencegah oleh jiran akan jirannya bahwa menanam jirannya akan pohon kayu bersandar di tawingnya. Pas dihiga tawing urang mah menanam pisang, tapi nang ditanamnya itu pisang inya dan tanah inya, tapi bersandar pisangnya ke tawing kita, jangan ditanggapi. Ini cara-cara berbuat baik lawan jiran. Kada lamun minta bawakan parang gayang, timpas pisangnya. Kenapa jadi pisang ditimpas? Kurangnya kada ada. Ya kada orangnya buka. Jadi apabila jiran hendak menanam sesuatu pas di perbatasan, janganlah nang di sebelah menangati. Kemudian berkata Abu Hurairah radhiyallahu anhu, sahabat Nabi. Ini Abu Hurairah ada bisi kawan-kawan rombongannya. Nang Abu Hurairah ini dengan kawan-kawannya kada umpat bahuma batani dan kada umpat berdagang dan kada umpat jadi pegawai. Mbah macam apa? Jadi kutu-kutu masjid. Apabila Rasulullah SAW dapat hadiah susu, dikiau Nabi Abu Hurairah lawan kawan-kawannya. Limbah sudah datang Abu Hurairah lapar banget, kawalannya pang lapar juga, Nabi pang lapar juga. Kenapa jadi lapar juga? Maka Nabi manusia, sifat manusia lapar. Kayak pian nih uyuh, kalau ulun pang labih uyuh lagi, kada sempat istirahat langsung bersalin baju langsung main, untung cuci darah. Manusia mesti sifatnya lamah dan baik. Kemudian ujar Rasulullah SAW, susunya secangkir ya. Abah Abah Hurairah labbaik pun. Kemari datang Abu Hurairah, bagi susu ini mulai nang di kanan sampai di kiri.
Padahal Abu Hurairah ini lapar juga. Lalu Abu Hurairah nang kanan, banyak meminum nang di kanan. Ujar Rasulullah, lagi minum pulang, lagi minum pulang, lagi minum pulang, sampai ada kau lagi pun nurun panjang mana ulang. Dilihati oleh Abu Hurairah ada una-una. Ini ngarannya mukjizat, neta, bukan sunglap lain. Kemudian yang saikung pulang ratusan. Ada una Abaher janabi. Abu Hurairah siapa lagi nang balong? Pian lawan ulun. Kinom janabi. Pian dulu ya Rasulullah. Kinom. Pian dulu. Kinom. Ayo ya. Minum gok menginum. Lagi minum pulang lagi ada kau lagi pun muak pengen ditambahi lagi diperiksa oleh Allah ada una-una hanyar penghabisannya Sayyiduna wa Habibuna Muhammad sallallahu alaihi wasallam minum secangkir bakas muntung sahabat-sahabatnya pendudinya pulang. Andai kata belum sampai ke Abu Hurairah habis susunya pas nihil. Mbahna pegawaian Abu Hurairah ini nang di masjid aja duduk apa? Menunggu Rasulullah keluar daripada kamarnya. Apabila Rasulullah keluar dari kamar, Abu Hurairah lalu aja mengurai akan selendangnya. Diurai di atas batang pahanya. Sesudah Nabi mulai berbicara, Abu Hurairah bertunduk mendengarkan. Selesai, maka seakan-akan pandar Nabi tadi sesuatu nang babanda nang terbuat di dalam selendang lalu dipundur. Jadi keyakinan Abu Hurairah pandar Rasulullah itu adalah lebih daripada mutiara. Dan ada bandanya daripada nur nang kurang pada melihat, hanya keyakinan hati. Lalu disimpan. Itulah pekerjaannya Abu Hurairah siang dan malam sampai habis umur. Adapun sahabat Nabi nang jadi pegawai, nang berusaha, berdagang, bertani, lawan Abu Hurairah dan kawannya, ini Quran menyatakan, minkum man yuridul dunya, wa minkum man yuridul akhirah. Di antara sahabat Nabi ada yang menuntut dunia, tafsirnya ailil akhirah. Menuntut dunia gasan akhirat. Itu tafsirnya. Jadi sahabat Nabi itu mencari tapi gasan akhirat. Jelas saja kata. Mencari gasan akhirat. Itu sahabat Nabi. Men kita kada tahu, Nabi sahabat Nabi mencari aja, ingin mencarinya aja. Untuknya apa? Nah ngarannya sapa manggal ngarannya untuk akhirat. Kayak orang tak mengumpulkan duit hari-hari mengumpulkan duit. Gasan bapak, gasan baulah rumah. Itu ngarannya rumah gasan apa? Gasan anak bini. Jadi inya nang tunggal di kita mengumpulkan menabung itu mencari duit gasan akhirat ngarannya. Sebab tugasnya maulahkan bini anaknya rumah, jangan anaknya bininya guring di mata. Arti guring di mata tuh di tanah bapak jam.
ada kanaungan anak bini. Samut aja tadinya baulah anak dipikirkannya dulu. Inggan mana cukup sarang. Coba pian periksa sarang samut. Saparuanya nang tegar diisinya nang saparunya itu kosong. Jadi samut baulah rumah tuh gondol. Kalau bahinak juga anak cucu. Bisa pian berjalan ke hutan-hutan melihat itu kemarin sarang samut tadi. Wa minkum man yuridul akhirah. Ada di antara sahabat Nabi orang nang akhirat saja, ya Abu Hurairah. Lalu disebut Saufiyah, orang nang ahli tasawuf. Lalu ahli tasawuf nang tadi Pak, ahli tasawuf juga. Macam apa? Nah, lalu ulama-ulama tasawuf memberi tekal. Nang usaha ngarannya ahlul kasbi, nang kada usaha ngarannya ahlul tajrid. Apabila Tuhan menetapkan seseorang di dalam tajrid tanpa usaha, guguran aja amplop dan cukup untuk sarumahan seumur hidup, maka dilarang umat bercampur usaha, karena itu ngarannya jahat hadap dengan Allah Ta'ala. Sebaliknya apabila orang duduknya di usaha sehingga cukup seumur hidup anak buahnya, lalu inya ampih berusaha, itu pun jahat hadap lawan Tuhan. Maka apabila kada beradab lawan Tuhan, pintu sampai kepada Allah tertutup rapat. Jadi ada nang ahlul kasbi, ada nang ahlul tajrid. Ahlul tajrid kada boleh berubah kepada kasbi, kasbun kada boleh berubah kepada tajrid. Tapi si kasbinya ini terbagi kepada dua. Apabila usahanya itu haram, wajib inya itu meninggalkan. Selesai pembicaraannya. Masalah nang halal dan haram usahaan ini, insya Allah apabila Tuhan mengobok dan mentakdirkan, akan kita bicarakan secukupnya satu persatu, insya Allah. Mulai mencari modal sampai kena dagangan, artinya benda yang boleh didagangkan, sampai kepada cara-cara berdagang dan niatnya dan amalannya. Kemudian lalu kena cara sewa-sewa, upah-upah, insya Allah. Jadi setiap di dalam hadis Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam kada masuk surga. Maksudnya apabila inya sudah tahu barang itu haram, lalu dipadakannya halal, kafir, kada masuk surga sama sekali. Tapi apabila inya kada menghalalkan, cuma menggawi benar aja, maka masuk surganya tadudi. Tadudinya ini wa imma neraka dulu hanya surga, atau dimaapakan tapi didudiakan. Nah ini tak ngalih juga mentadudi lah. Tadudi pian kayak bebinian hari Sabtu, tadudi masuk ke langgar, repot tukangnya. Nya hendak berdahulu di hadapan tuan guru, daras pukul 2 malam namanya tulak. Mbah datang napa mantam pel serigi CTM, jadi mbah datang guring langsung. Ini hampir sudah ulun pada turun lagi ke langgar Sabtu. Nah, apa banyak benar dosa.
nang bisi laki pukul 2 laki bangun kemana biniku, kada ada lagi bini kada ada dihiga, sekali ada di langgar ar-raudhah. Nah, nang bangun pulang pas subuh bini kada ada, anak bahira bakami bininya kada ada, bininya dilanggar sudah, terpaksa nang laki membasuhi bakami bahira memandi anak. Parut lapar turun ke tanah mencari nasi kuning, habis pulang nasi kuningnya sakuliling sudah diambil bubuhan nang pukul 2. Lalu nang disambati orang siapa? Kapang guru itu jua mau biru rumah tangga orang. Memang ulun ini dari ujung rambut sampai ke ujung kuku dosa malulu. Mun ada juga kebaikannya tuh Tuhan punya. Mun ada nang dosa tuh ulun mengakuinya. Ma asabaka min hasanatin fa min Allah wa ma asabaka min sayyi'in fa min nafsik. Ujar Abu Hurairah, mali arhakum anha mu'ridin. La armiyanna biha baina aqsafikum. Ujar Abu Hurairah, aku melihat kawan-kawanku ini kenapa jadi berpaling dari sabda Nabi ini. Nang ujar Nabi tadi apabila giran hendak bertanam tanaman pas di pahalakan jangan ditangati. Kenapa ikam ini kada mengamalkan mengujar Nabi itu? Jadi cuma dahulu tak sudah dah nangaran apabila di pahalakan tuh jadi betungkihan. Padahal hukumnya biarkan aja, jangan jadi masalah. Rasulullah SAW bersabda, man kana yu'minu billah wal yawmil akhir fala yu'dhi jarahu wa man kana yu'minu billah wal yawmil akhir falyukrim dhayfahu wa man kana yu'minu billah wal yawmil akhir falyaqul khairan aw liyaskut. Siapa-siapa beriman hatinya kepada Allah dan hari kiamat, tandanya tidak mengganggu ia akan jirannya. Jadi lamun kita ini mengaku aku beriman lawan Allah, aku beriman lawan hari kiamat, tandanya diantaranya kada mengganggu jiran. Barang siapa percaya dengan Allah dan hari kiamat, tandanya menghormat tamunya. Ini. Barang siapa beriman dengan Allah hari kiamat, tandanya banyak berdiam daripada berbicara. Di zaman sakarat, mudah-mudahan Tuhan memberi taufik lawan kita. Jangan memander orang nang di luar rumah kita. Jelas saja, jelas dah. Jangan memander orang nang di luar rumah kita. Lamun nang dalam rumah kita jawaban kita sambati, pahala kita terunjuk orang di rumah juga. Jadi kada tak lain di pahnya. Nang kaya orang besi harta tadi pikirkan mun aku mati ke mana ini. Lamun tak orang bis kada hendak ulah surat padahulu ja. Nda bariakan harta undalon anak unda. Nah, jadi nang lain kada dapat pergi. Dibariakan padahulu. Mencegah tak orang di pahnya. Iya nang kaya ini janganlah jangan mamander orang nang di luar rumah kita. Nang di tenda itu orang dalam rumah aja lamun hendak. Jadi nang kita sambati orang di rumah juga, bukan ulun memadahkan boleh menyambati orang di rumah, ada. Cuma kita sudah tahu menyambati orang itu membayarkan pahala ke orang. Lamun nang menerima orang di rumah juga kada rugi tak? Itu Pak. Kada mau mengadakan hukumnya menyambati orang di rumah boleh kada.
kedida apa ngucap ka itu kedida apa. Nah itu aja sebagai diantara pesan guru-guru ulun tah. Jangan mamander orang nang di luar rumah seorang. Mudahan Tuhan beri taufik benar. Jadi kita berdosa lawan orang nang di rumah aja itu artinya Siti Aisyah radhiyallahu taala anha berkata, aku pernah bertanya lawan Rasulullah. Jadi umat kita nih berataan bini Nabi kan umat kita berataan. Aku bertakun lawan Rasulullah, ya Rasulullah, macam itu. Ada cara kita kalau lah babinian kah inya kada tahu aturannya kah guru itu aturannya nang bini nih ya kan, tapi nang bini guru nih kada tahu kalau menyambat guru napa bang ya napa maknanya bang itu yo lamun orang nang sampai waktu ngarannya hendak sembahyang bang kalah. Lamun nang kada sampai waktu sambungannya krot bangkrot. Jadi lamun kita balujur pian guru belajar ini menyambat aku umanya ro minita. Ro itu macam-macam juga. Ada nang guru, ada nang nyiro, ada biro. Melajari papan marer lawan laki jadi guru agama bang ya ambang ya Rasulullah ujar Siti Aisyah innali jaraini fa ila ayyihima ufdi qal ila aqrabihima baban minki. Ulun bisi jiran ada dua. Kemana ulun memberi hadiah? Namun keduanya kada cukup. Lalu kemana? Ujar Rasulullah SAW, nang taparak, nang tarupak lawan andika lakonnya deh. Ada yang bertarpon Rasulullah SAW ulusungnya saja kade aku bener nang taparak nang tarupak lakonnya rumah lawan ikam yang paham aja kalau bujur jualan lamun 40 buah rumah kanan kiri 40 muka 40 anu belakang 40 duit yang dibagi saja empalannya kada kau manukal lombok palawit ke biji jadi nang kapara minta aja nya kada cukup masalahnya kayak bakiawan juga tenang kapara nang terjauh kada kawahan sekampungan bekiau kada mayu rumahnya ya kan baik lamun paham nang bekiau ini tekan di tanah temen kada paham cucuk bener aja undangan salimanya kan undan jandak nih kartak ulang Rasulullah SAW bersabda, khairul ashabi indallah khairuhum li ashabi wa khairul jirani indallah khairuhum li jari rawahu Tirmidzi wa qala haditsun hasan sahih. Ujar Rasulullah SAW bermula awal yang paling baik di sisi Allah ya kanu pada penilaian Allah nilainya Allah orang yang paling bagus daripada orang bakawan-kawanan
yaitu nang selalu berbuat baik kepada kawannya. Siapa nang berbuat baik lawan kawannya, itu nang paling bagus di sisi Allah. Adapun jiran nang paling baik di sisi Allah, nang paling berbuat baik kepada jirannya. Apabila pandangan manusia baik, kita gawe. Apabila pandangan manusia kada baik, kita tinggalkan. Jadi dasarnya manggawi meninggalkan pas karena manusia. Ada di sini indallah, di sisi Allah. Asal sudah cocok lawan Allah, walau lawan manusia bertentangan. Seorang sahabat bertanya kepada junjungan kita Rasulullah SAW dengan katanya, ya Rasulullah, fulanah tusallil lail wa tasumun nahar wa fi lisanina syai'un yu'di jiranaha. Thumma qala la khaira fiha hiya finnar. Rasulullah, ada seseorang perempuan malam samalaman sembahyang sunat, siang seharian saban hari puasa sunat, tapi muntungnya menyakiti tetangganya, jirannya. Macam apa? Nabi menjawab, tidak ada kebaikan sedikit-sedikit pada si bini-bini itu, dan ia menjadi penghuni neraka. Jadi puasa lawan sembahyang kada ada artinya apabila muntung kita membaca jiran. Oleh sebab itu pasan guru diantaranya jangan memandar orang nang di lain dari rumah kita. Rasulullah SAW didatangi seorang laki-laki. Lalu ia bertanya, ya Rasulullah, bagaimana ulun dapat keyakinan hati bahwa ulun berbuat baik atau berbuat jahat? Ujar Nabi sallallahu alaihi wasallam, idza sami'ta jiranaka yaquluna qad ahsanta faqad ahsanta, wa idza sami'tahum yaquluna qad asata faqad asata. Apabila ikam dengar lidah jiran-jiran engkau mengatakan bahwa ikam itu bagus, maka ngarannya ikam bagus. Sebaliknya apabila jiran engkau mengatakan engkau itu jahat, maka ikam itu jahat. Jadi ujar ulama tasawuf, al-sinatul khalqi aqlamul haqqi. Lidahnya manusia sama lawan pulpen Allah Ta'ala. Apabila orang menyambat kita baik sama lawan Tuhan yang menulis nyawa baik. Minta sebaliknya dan sebaliknya. Rasulullah SAW bersabda, ista'izu billah min jaris su alladhi in ra'a khairan satarahu wa in ra'a syarran awharahu. Rasulullah menyatakan lawan kita jiran yang jahat dengan sabdanya, minta lindungilah kamu akan Allah dari jiran yang jahat. Arti jiran yang jahat, ujar Nabi, yaitu tatkala ia melihat kebaikanmu maka ditutupnya, tapi apabila ia melihat keaibanmu maka diwantar-wantarakannya. Itu ngarannya jiran yang jahat. Kebaikan kita 100 ditutupnya, keaiban kita sebuting disambatnya kemana-mana. Kamu berlindung dengan Allah dari jiran yang seperti itu.
Kemudian Rasulullah menyatakan bagian-bagian daripada jiran. Sabdanya, al-jiranu salasatun, jarun lahu haqqun wahidun, wa jarun lahu haqqani, wa jarun lahu salasatu huquqin. Fal jarul ladzi lahu salasatu huquqin, al-jarul muslimu dzur rahimi. Lahu haqqul jiwari wa haqqul islami wa haqqur rahimi. Wa amma alladhi lahu haqqani fal jarul muslimu lahu haqqul jiwari wa haqqul islami. Wa amma alladhi lahu haqqun wahidun fal jarul musyriku lahu haqqul jiwari. Bermula jiran kamu terbagi tiga. Ada jiran yang baginya satu kewajiban bagi kamu, ada yang dua kewajiban, ada yang tiga kewajiban. Maka jiran yang mempunyai tiga kewajiban, yaitu orangnya Islam. Yang kedua, orangnya bakula warga. Jadi pertama Islam, kedua bakanyacur jariano bakula warga, nang ketiga tatangga. Jadi hak jiran satu, hak sesama Islam satu, hak apa tadi? Kula warga satu. Nah, hak kula warga sudah selesai kita bicarakan waktu membicarakan kewajiban don ibu bapak semalam, masalah rahim semalam. Kula warga nang jahil dilajari, kula warga nang susah dibantui, minta nang mana bisi pencarian bisa bisi kabisaan dimodali, nang kada bisi kabisaan diongkosi biasa aja, sebab apabila kada bisi kabisaan dimodali habis bentar minta tak. Nang ada modal tapi sedikit, nah dibari. Nang kada bermodal lagi, kalau kada bermodal lalu-lalu dibanyaki. Minto kisah nyata. Banyak tugas-tugas orang nang banyak bisi duit lawan kula warganya. Kurang alim pan sekaligus saja. Kula warganya nyawa sudah undang bukakan langgar, terserah nyawa datang ke kada. Mudahan datang. Sekali aja memadahkan itu bayi belon orang banyak kesalah kula warga aja lagi, ada yang datang ada yang kada. Tanyaman sedikit nyebepan aja, ada yang ini duit mencarinya rehna. Ada jiran yang dua, yaitu farjarul muslim, jiran yang Islam. Pertama hak jiran, kedua hak Islam. Nah, hak jiran itu bang tadi jangan mengganggu, itu minimal. Lamun tak sempurna, sesudah pada mengganggu, manulung membantu. Adapun hak Islam, insya Allah, kena akan kita sambung insya Allah masalah tugas kita terhadap sesama Islam. Rasanya akan disambung, pembacaan akan datang hanya satu aja lagi, hak sesama Islam. Hak sesama Islam. Kita pengajian pertama mengenal Allah sudah beberapa kali boleh. Yang kedua masalah wudu, istinja, sembahyang sudah. Itu. Kemudian masalah ulang ikhlas dan sebagainya sudah. Nah, baru kita masuk kepada kesimpulan, yaitu masalah dosa. Sudah tuntung dosa di mata, dosa di telinga, di muntung, di hati, di parut, di kemaluan, di tangan, di batis, di seluruh badan. Supaya takutan mengerja dosa, ancaman. Orang mengerja dosa, atau harus ini bahayanya sekian. Sudah selesai.
Kemudian dosa terbagi dua, gonol dan halus. Nang gonol 17, di muntung sekian, di hati sekian, di parut sekian, kemarin sekian, batis sekian, tangan sekian, tuntung sudah. Sisanya dosa halus. Dosa nang halus ini bisa menjadi gonol derajatnya karena 6 perkara. Sudah selesai semuanya. Lalu cara taubat, dosa kepada Allah taubatnya kayak ini, dosa lawan makhluk taubatnya kayak ini, tuntung sudah. Hanyar pulang bagaul. Nah, pertama dosa kewajiban lawan bini. Nah, kedua kewajiban lawan laki. Ketiga kewajiban lawan abah umah. Itu kewajiban lawan anak. Kewajiban lawan keluarga. Kewajiban lawan tetangga. Hanya kewajiban lawan sesama seagama. Karena pembicaraannya insya Allah ditutup dengan pintu mati beriman. Ada kitabnya, insya Allah kena akan difotokopi, akan dibagi sebahagian guru-guru aja kada kosongnya mengenai pintu mati beriman. Kurang nak mati beriman ada lawangnya, namun lawang tertutup pada bisa. Lamun mati beriman pintunya kita masuki, jelas insya Allah mati beriman. Apabila mati beriman ada kekal dalam neraka. Biar masuk neraka juga akan masuk ke surga akhirnya selama ada imannya. Jadi mati beriman ini modal mati beriman supaya husnul khatimah ada khusus kitabnya halus saja insya Allah. Sesudah pembacaan yang akan datang mengenai kewajiban sesama Islam ditutup dengan itu kena insya Allah. Limbah itu lihat akan keadaan pulang kena apa terus saja ke majelis atau sosok lihat akan keadaan. Ini sudah sampai kepada masalah kesimpulan. Kita bakal rubut selama beberapa tahun. Adapun jiran yang satu haknya yaitu jiran yang kafir. Padahal ini kafir, bakula warga kada, tapi bata tangga ada juga haknya. Nah kayak apa itu bang tadi, jangan diganggu. Amun kawa ditulung ulang, nang kayak apa menulung inya. Apabila inya sedih kita umpat jua balasung kawa. Apabila inya gembira kita umpat jua basanang hati. Jangan maka itu apabila jiran gembira kita hiriri, apabila inya dapat musibah kita ampiki. Itu orang sepak bola. Apabila inya musuh menang diampikinya, nang kalah. Orang sepak bola itu ada kita bagian tetangga. Apabila inya senang umpat senang juga, apabila inya sedih kita umpat sedih juga. Samunya ini hanya hidayah aja, taufiknya peduli. Hidayah itu ilmu, ya nang didengar. Taufik itu Tuhan menulungi kawa ma'amalakan. Jadi hidayah dari Allah, taufiknya pun dari Allah juga. Kita napa? Sebenarnya kita ini kadada napa-napanya. Setiap hamba kadada napa-napanya. Apabila napa-napa Allah. Apa hidayah dari Allah, taufik dari Allah. Kita napa? Kadada napa-napanya. Awak sorong aja dari Allah. Saya kuman bagaimana napa agak-agak. Kemudian jelas lagi dalam hadis Nabi ini, atadruna ma haqqul jar. Hai sahabat-sahabatku, ujar Nabi, kamu tahukah apa kewajiban lawan jiran? Qala, ujar Nabi, in istaghatha bika aghatahu wa in istaqrabaka aqrabtahu wa in ittaqarrabta alaihi wa in marida udtahu wa in mata ittaba'ta janazatahu wa in asabahu khairun hannatahu wa in asabahu musibatun azzaitahu wa la tastatilu alaihi bil bina'i fatahjuz anhu ar-riha illa bi idnihi wa in ishtaraita fakihatan fahdilahu wa in lam taf'al fa'adkhilha sirran wa la tukhrij biha waladaka liyaghidha biha waladuhu.
wa la tu'dihi bi qitali qidarika illa an taghrifa lahu minha atadruna haqqul jar wallazi nafsi biyadihi la yablughu haqqal jar illa man rahimahullah. Ujar Nabi, apabila jiran engkau minta tulungi maka engkau wajib menolongi. Apabila jiran engkau minta utangi wajib ikam utangi. Apabila inya susah ikam bantu. Apabila inya garing ikam janguki. Apabila inya mati ikam lawati. Apabila inya mendapat kebaikan ikam umpat bergembira. Apabila inya mendapat musibah ikam umpat sedih. Dan jangan sekali-kali ikam menutup angin masuk ke rumahnya dengan meninggikan bangunan ikam. Apabila ikam menukar buah-buahan barilah inya. Lamun kada hendak babarian jangan kelihatan dan keciumannya. Ya kadurian ya adalah mendak ada babarian sembunyikan. Ini kada hibak becak. Assalamualaikum ya. Lonjiran dah. Ujar jiran lah panang di bawah nih Ustaz. Menhandak nukar. Dan jangan sampai si durian tadi dibawa anak ikam kasa buah. Kalau pina anaknya hendak makan durian juga, ujar abah jangan nyawa unda gitu dibarinya. Lalu jadinya bakal hian. Dan jangan ikam mengganggu hidungnya dengan bau masakan-masakan namun kada dibari. Maklumlah kalau kita membanam sate, nggak ada dengornya ketul lagi ya, meregok liur nang di rumah. Hendak juga melihat napa nang dibanamnya sekalinya sate buntut. Kacawali ikam barinya sedikit. Minta. Apakah ikam sudah tahu kewajiban lawan jiran? Aku bersumpah demi diriku nang di tangan Allah. Kada tawa melaksanakan kewajiban lawan jiran kacawali orang nang sudah diberi Tuhan rahmatnya. Bahwasanya jiran nang susah akan menggantungi di hari kiamat dengan jirannya nang sugih. Ujar nang susah, ya Allah, takuni nang sugih ini kenapa inya kada membantu ulun lawan hartanya? Kenapa inya kada menyuruh ulun ke rumah inya mengambil duit? Jadi lamun jiran kalah 5 nang susah, nang sugihnya 5 juga bertambah sebigin nol. Kenapa sunyi? Nang susah 5 ikong, nang sugihnya 5 ditambahin 0 sebigin 50. Nang dibantu kan 5 ikong, nang membantu 50. Ayo, sebulan misalnya seikong memberi 1.050 juta, dibagi 5 buah rumah 10 juta sebulan. Ini kan kesah. Lamun mintu pang nang saikong sugih 100 nang susah, iya nang bagarung murid. Kada mayu duit babagi, kada cukup. Lalu apabila jiran tadi Islam, kita memberi misalnya 2 rupiah karena masalah jiran Rupiah, masalah Islam Rupiah. Pak makula pulang lalu 3 rupiah. Ujar orang India 3 rokok.
sebab 3 juga haknya. Han lamun kada Nabi memandahkan datang di mana kita, Nabi menyampaikan macam apa kita. Salah cara-caranya. Sangkan sudah. Ini haknya 3, mesti 3 juga bariannya, 3 lipat. Ini haknya 2 aja. Ini haknya sebut 3 aja. Ini ada Cina berkata rumah diberi 1 juta, ada keluarga Islam berkata rumah pas diberi 1 juta. Lantaran pada mengetahui. Imam Ghazali rahimahullah berkata, mengadu seorang mereka akan banyak tikus di rumahnya. Jadi ada nama memberikan pendapat supaya tikus jangan mengganggu rumah ikam beinguan kucing. Ujar nang batikusan rumahnya, namun aku beinguan kucing mendengar kena si tikus suara kucing nang aku ingo buka kena ke rumah sebelah orang nang berkata rumah pulang nang kiamat ibak tikus di rumahnya, maka aku takutan berbuat jahat lawan jiran. Sebagai penutup sabda Nabi SAW, 4 daripada kebahagiaan. Nomor 1, bini yang taat. 2, rumah yang luas. 3, jiran yang soleh. 4, tunggangan nang bagus. Pertama, bini taat. 2, rumah luas. 3, jirannya soleh. 4, tunggangan pulang bagus. Jujur jual membisi misalnya sepeda motor tah, bini soleh, rumah luas, jiran bagus, sepeda motornya mbah dihidupi mati. Belum lagi bahagia. Nangaran bahagia tuh 4, bini soleh, rumah luas, jiran soleh, tunggangan bagus. Adapun 4 dari kecelakaan: 1, jiran nang jahat, bini nang jahat, tunggangan nang jahat, rumah nang sampet. Ini sakit pada kaki. Riwayat Ibnu Hibban, Rasulullah SAW bersabda, bermula bini-bini nang membawa keberkatan, yaitu murah jujurannya, dan cepat bakal kawinannya, dan bagus peranainya. Adapun bini-bini nang jahat, larang jujurannya, lambat kawinnya, jahat peranainya. Inilah. Adapun kuda nang jahat lawan nang baik sama lawan bini-bini tadi juga. Kuda nang bagus, murah harganya, nyaman ditunggang. Namun yang sudah larang harga kudanya, babayana naik pijaknya sudah. Ya. Adapun rumah nang bujur-bujur berberkat, yaitu luas bangunannya dan bagus jirannya. Adapun rumah nang
jahat, sempit, dan jirannya kagaragus. Sampai di situ menurut dalam kitab nang pernah ulun belajar lawan guru masalah kewajiban lawan jiran. Ulun mengaku banyak dosa lawan Tuhan dan lawan makhluk. Ulun mengharap doakan ulun mudahan diampuni Tuhan. Khususan kepada pian ulun banyak-banyak minta ampun, minta maaf, minta ridha, minta halal dunia akhirat, dan minta doakan mudah-mudahan ulun sarumahan salamat. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wasallam. Fatihah. Iyyaka na'budu صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين